Hola a todos, como ven ha salido este banner del 40 aniversario de Dragon Ball, así que les dejaré con mis invocaciones al banner. おめえはオラに勝てねえ。これがスーパーサイヤ人だ。はっはっいやありゃオラの全力だ。めやべ。何をしているカカロット。サンキューベジータ。はいな。やめ貴様のエネ殺しちゃう。お前がナンバーおめえはオラに勝てねえ。うわっはっせいどうだ。おり行くぞ。めやべ。うわだらし援護する。いいじゃない。あんまり死にに来た。おめえをぶっ倒す。ウルトラで行くぞ。はっはっせいどうだ。オラの全力だ。めやべ。何をしているカカロット。サンキューベジータ。はいな。オラに負け好きか。それです。行けキント。 No me lo puedo creer, me ha salido el nuevo personaje, es la primera vez que me toca un personaje nuevo en la primera rotación. サイヤ人平和を守る。遊びは終わりだ。